Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Peue haba syedara lôn banmandum? Ho ka rakan banmandum, ci tamong lé siat. Ci tamong teumanyong bak Abusyik. Peue-peue nyang mungken, teumanyong laju. Nyang seutôi jih Abusyik le that nyang ingin keuneuk bahas. Nyang ingin Abusyik keuneuk bahas jai that mantong. Jai that-that. Keu teungku-teungku, utak-utak proposal, dan ulama-ulama su, meunan cit keu keupak geusyik dan anggota-anggota PNS nyang bekerja sama dalam bidang thaghut nyan, nyan meusaboh hana jeuet tapeucaya. Teuh nama nyang ka meusaboh droe dalam bingkai NKRI peunjajah nyan, nyan hana peue taharab. Hana peue tajak harab bak awaknyan. Nyan peureuti bijéh-bijéh peukong huköm beurhala dum. Nyoe hana neupeubuet keu droeneuh syedara meutuwah, neumeuharabkan keumeurdekaan nyan bak awak partai? Hana sie syedara meutuwah. Nyan awak dalam partai nyan ramé pancuri tujoh. Ramé awak minong, awak meulonte. Bahkan, nyang gam-gam nyang ka jeuet keu anggota PA nyan maupun PNA, ramé pancuri tujoh awaknyan dum. Ramé syedara meutuwah, adak dibi rumoh-rumoh kawöm, rumoh bantuan nyan hana guna. Namun dipeubloe lé awaknyan peue bi rumoh. Rumoh bantuan tapi dipeubloe lé awaknyan. Watée sigohlom dipeudong rumoh, cok KTP bansa Aceh, peusapat KTP, peugöt nan, tuléh nan. Tapi di saat lheueh rumoh, ka dilakée péng bak ureuëng fakir miskin nyang dikeuneuk bi rumoh nyan. Ci neucuba pike syedara meutuwah. Saboh-saboh rumoh nyan na nyang payah bayeue 4 juta. Man peue dibi bantuan? Kon cukôp ureuëng aja awak dalam partai. Cit peurampok nyang awak dalam partai, maka Allah hana lom geuriza Aceh meurdehka nyan keu nyang pat. Kareuna ka ramé that gam-gam nyang ka jeuet keu bui dum. Hah? Gam-gam nyang ka abéh jeuet keu bui ramé that. Maka Allah han geuriza Aceh meurdehka lom. Kareuna jai that ureuëng zalém. Jai that ureuëng zalém jinoe. Bék tapeugah rakyat biasa, bék tapeugah geusyik, bék tapeugah keu anggota-anggota hewan laén. Ulama seundiri jinoe ka abéh beujat dum. Ma meunyoe ulama ka abéh beujat, peue tatanyong teuma aneuëk murit dan masyarakat ikot seureuta peue nyang geukheun lé gurée. Meunyoe gurée pajoh ék, beurati aneuëk murit pajoh ék cit. Model-model lagée nyan ka i nanggroe Aceh. Dayah ubé-bé raya, proposal raya-raya panyang peuék bak anggota hewan. Jak mita seudeukah pih rata sagoe. Nyan ban-ban ka dayah, dayah kufar ka di Aceh. Mudén peugöt péng aneuëk murit, ka dipeugöt keu lagée customer. Kirém aneuëk murit rata sagoe, kirém aneuëk murit troh Malaysia yue jak mita seudeukah. Fakir miskin, yatim piatu deh teugadaikan, hana soe peuduli. Cukôp brat ka meunjajah ka di Aceh nyan. Nyan di Aceh nyan meunyoe nyang gasien, gasien laju. Ureuëng kaya diteugon, meutamah teugon lom ureuëng gasien. Nyan ban ka keuhidupan di Aceh. Nyang lindong ureuëng-ureuëng kaya nyan nyang keu peureuté asée-asée bui seugot nyang beukeureuja sama bak pintoe beurhala, maka dilindong. Maka nyang cukôp sayang na kheueh fakir miskin. Hana soe peuduli. Meunan cit adak geusyik. Geusyik keupada geusyik keuseuluruhan bansa Aceh. Keupada seuluruh bansa Aceh lôn harapkan keupada Bapak Geusyik. Hai Bapak Geusyik, nyoe nonton video lôn beuh, nonton video lôn nyoe. Khusus keu Pak Geusyik cit payah lôn peugah. Pak Geusyik, neuduek keu keupala desa, bék neukalon ateueh keuluwarga droeneuh mantong. Beuh, neupeusapat KK nyan neukalon, neuraon Aceh, neuraon bansaboh gampông. Bék neubiarkan dan bék neutulông mantong keuluwarga droeneuh mantong. Na neudeungoe Pak Geusyik? Nyang meunyoe hana neudeungoe Pak Geusyik, saboh-saboh rumoh neukutot. Saboh-saboh, saboh-saboh kupeuabéh neuh. Kutot rumoh-rumoh neuh. Bék jeuet keu keupala desa hana meutanggong jaweueb. Beuna meutanggong jaweueb meunyoe jeuet keu keupala desa. Bék sagai-sagai pandang ureuëng siblah mata Pak Geuchik beuh. Bék sagai-sagai neupandang bansa Aceh siblah mata. Ka-ka nyang kana neupeusapat, nyan ka-ka neujak saweue bansa neuh, neusaweue ban saboh gampông. Keuseuluruhan bansa Aceh lôn peugah khusos keu Pak Geuchik. Jadi Pak Geuchik bék seuwenang-wenang droeneuh mantong neuduek keu Pak Geuchik beuh. Bék seuwenang-wenang. Jadi payah neuseulidiki ban saboh gampông neuseulidiki Pak Geuchik. Bék neujak seuwenang-wenang droeneuh ban jeuet keu Geuchik. Ban ka dilindong lé peumeurintah Jawa neulupakan keu bansa Aceh, keu fakir miskin? Bék, Pak Geuchik. Nyoe Abu Syik peugah haba kon ureuëng laén. Jangankan droeneuh Pak Geuchik, panglima kuhayon ngon lôn, peue teuk droeneuh Geuchik. Soe piléh droeneuh Geuchik? Nyang piléh droeneuh Geuchik nakeuh rakyat. Jadi bék neulupakan. Bék sagai-sagai Pak Geuchik neulupakan rakyat. Beuh, neupeusapat ka-ka neukalon, neuraon ban saboh gampông. Soe mantong jeuet keu Geuchik, neuraon. Dan bék neujak pandang ateueh bansa Aceh siblah mata Pak Geuchik. Bék neujak pandang, ureuëng droeneuh ka meuseunang-seunang disinan ka jeuet keu ketua, ka jeuet keu ketua keupala desa. Meunan cit keupada awak anggota PA haram jadah laknatillah cit, lôn peusampoe cit bacut. Hai bui-bui PA, asèe-asèe PNA, nonton Abu Syik. Bék lé kateumipèe bansa lôn, na kadeungoe? Hah, seulama kacok damé MoU nyan hana peureunah lom kateupati janji deungon bansa Aceh lôn. Adak kabi bantuan, bantuan rumoh maupun kabantu kaum zuafa sigala macam, namun hana keuikhlasan, mantong-mantong kapeugöt péng awak kah binatang paléh keulok. Hah, kabi rumoh bantuan, sigohlom kabi rumoh bantuan, kacok nan, kacok KTP bansa Aceh nyang fakir-fakir miskin. Watèe disaat lheueh kapeugöt rumoh, awak kah kapeubloe hai binatang paléh keulok. Bék kapeubloe, bék kapeubloe. Kajok deungon keuikhlasan, kabantu bansa keuh deungon keuikhlasan hai binatang paléh. Meunan cit keupada teungku-teungku nyang utak-utak proposal cit. Bék sagai-sagai neumeudahoh. Bék sagai-sagai neumeudahoh bak Ibu Pertiwi Pancasila beuh. Bék teuga that neujak peuék proposal bak anggota DPR maupun ho mantong. Lôn teupeue, kon hana lôn teupeue, dumpeue beurita lôn teupeue. Jadi lôn himbaukan keupada teungku-teungku utak proposal bék peutimang pruet. Bék peutimang pruet. Neujaga dan neusayang fakir miskin di Seuramoe Meukah. Dan bék neupandang bansa Aceh deungon siblah mata lé ureuëng droeneuh. Nyoe teungoh damé. Dalam damé nyoe, kon bansa Aceh nyang ikot damé, tapi peureté-peureté asèe-asèe burông tujoh dan bui-bui sugot. Nyan keuh awak kah sagai nyang meudamé. Kon bansa Aceh nyang meudamé, nyang meuseunang-seunang pih awak kah binatang paléh keulok. Na puih até keuh. Bék lôn peukeue lom ateueh Malik Mahmud. Ateueh Malik Mahmud cit hana payah lé tapeukeue, memang ka wajéb tatimbak aneuk bajeueng laknatillah nyan na. Cit gara-gara jih nyang peuhanco akidah bansa Aceh. Gara-gara jih nyang peurusak bansa Aceh. Nyan meunyoe hana neupeuabéh si Malik Mahmud syedara meutuwah, hanco, hanco binasa. Cukup brat hanco binasa bansa mulia tinoe. Bék neujak meuseunang-seunang droeneuh ateueh darah syuhada hai binatang keulok, hai peureté asèe-asèe PA. Meunan cit keupada teungku dan aneuk murit nyang peugah nyan peunan NKRI hareuga maté, thon nan nan teungku raya pruet muka itam nyan na. Nyan peue ka geupeugah ma geuh binatang nyan na, ka geujak peugah NKRI hareuga maté. Pane bijéh kafé nyan saboh. Peue umat Islam binatang nyan? Peue kon? Tauhid hareuga maté hai binatang paléh laknatillah keu huköm Po teu Allah. Kon NKRI hareuga maté. Meunan cit keupada aneuk-aneuk murit nyang ikot seureuta nyang peugah, nyang teriak, "Allahu Akbar, NKRI hareuga maté," nyan pane, pane aneuk murit nyan? Pane aneuk murit nyan? Pane aneuk bajeueng nyan? Pane kafé nyan? Tajak peugah seumbarangan NKRI hareuga maté lam pukoi ma keuh hana keunong ateueh nyawöng bansa kah, ateueh keuluwarga kah. Maka kapeugah NKRI hareuga maté keuh hai binatang laknatillah keulok. Kupeukafé keuh uroe nyoe soe nyang peugah NKRI hareuga maté. Lôn peukafé, lôn peutanggong jaweueb nibak Allah Subhanahu Wa Taala. Lôn nyang peutanggong. Kajak peugah beurani keu kajak peugah lam pap ma keu NKRI hareuga maté? Beurani keu that hai bijéh kafé paléh keuloh. Pruet keu nyang na raya keu aneuk bajeueng peureute-peureute meuharapkan proposal bak beurhala. Haram jadah paléh keuloh. Beurani that bak kajak peugah NKRI hareuga maté. Peue umat Islam kah peue kon? Nyan teungku nyang peugah NKRI hareuga maté nyan binatang raya pruet muka itam nyan jih nyan peue umat Islam peue kon? Ci tanyong diat bak teungku laknatillah nyan, bak bui seugut nyan. Mungken hana keunong ateueh keuluwarga binatang nyan maka jih dipeugah. Beurani that bak diungkapkan NKRI hareuga maté. Lam pap ma keu hai aneuk bajeueng keuloh. Teungku raya pruet. Haram jadah kafé laknatillah keuloh. Beurani that bak kajak peugah NKRI hareuga maté. Meunyoe maté keu lagée maté kaum jahiliyah keu hai binatang hai meunyoe nyan kajak peugah NKRI hareuga maté. Rakyat Aceh geupeujuang nyawöng geuh geukeureubeuen keu hai binatang. Deumi keu agama Allah, deumi keu bansa. Tapi trok bak teungku aneuk bajeueng nyan nyang muka itam raya pruet nyan NKRI hareuga maté kajak peugah. Pane bijéh nyan aneuk bajeueng nyan saboh nyan, nyang peugah NKRI hareuga maté. Nyoe yue nonton video lôn keu aneuk bajeueng nyan siat. Bijéh PKI laknatillah keuloh. Nyan si Sukma sang adoe-adoe sang nyan bijéh-bijéh si Sukma peureute nyang peugah ba Sukmawati nyang peugah peue keu Nabi Muhammad. Nyang keu peureute peungikut awaknyan nyan dum, peureute peungikut Abu Janda. Man dijak peugah lôn Abu Janda sinoe jeuet cit, hana mupeue peugah laén. Peureute-peureute kaum munafék, teubar fitnah ateueh gob that galak. Peugah gob kafé, peugah gob Yahudi, peugah gob peundeta. Di saát Abu Syik lakée bukti keu meusaboh hai ka buktikan hai binatang paléh. Jangankan awak kah nyang tudoh lôn, gurée awak kah nyang ka lheueh diba fitnah ateueh lôn bak media Mudiatul Fattah, tuan inoe hat hai lom dipeutanggong jaweueb. Awak kah teuk lom hai binatang kaum jahiliyah keuloh kajak teubar fitnah ateueh lôn. Ka peugah keu lôn barang kapeue? Haram jadah paléh keuloh. Peue na puih até keuh, meunyoe hana puih até, telepon, ka telepon presiden awak kah. Kayue telepon keunoe meuhan, kayue jak keunoe nyang breuet mai. Hai asée-asée PA. Asée-asée PA bék lé that teuga that beudahoh bak Ibu Pertiwi. Nyan dua uroe teuk dana otsus thon 2023 hana lé. Nyan dana otsus hana lé. Nyan ka jeuet meuteungoh, nyan keuseumpatan emas keu awak kah hai binatang keuloh. Keuseumpatan emas untuk ka meurampok bak Ibu Pertiwi awak kah. Meunyoe tapeugah keu Aceh Merdeka hana lé laju. Kiban cit barô na Aceh Merdeka tageureutok awaknyan banmandum man. Peureute-peureute bijéh peungkhianat nyang ka jeuet keu pang tibang dum man. Nyang keu peureute awaknyan payah tageureutok lé di Seuramoe Meukah, barô sah tacok Aceh Merdeka. Hék that bansa Aceh bak geupeujuang keu Aceh Merdeka. Geumeusumpah ateueh nan Allah. Geumeusumpah ateueh kitab suci Al-Qur'an. Tapi trok bak haram jadah laknatillah ka kajak meudamé. Ka kapeulanggeh huköm Po teuh, ka kapeulanggeh sumpah Allah hai binatang paléh keuloh. Hana kasadari. Meubacut keu hana kasadari, maka Allah hana lom geurizakan Aceh Merdeka, kareuna dalam partai, dalam GAM nyan ramé pancuri tujoh, ramé peungkhianat, dan mantong ramé bijéh pang tibang. Cuntoh takalon keudroe dinoe. Tho yue meudamé, peue na geuyue meudamé lé wali Aceh nyan? Na geuyue meudamé ngon peunjajah rumpôh bansa teuh? Hana. Bék sabé-sabé geutanyoe dipeungeut. Soe si Malik Mahmud nyan? Si Malik Mahmud asée laknatillah nyan jih nyan. Ureuëng geulandangan idéh Sweden bak kapai jih meuwot-wot aneuëk bajeueng nyan, si Malik Mahmud nyan. Peue dijak prak ma dih. Jak peugah droe keu wali nanggroe, hana lam catatan buku Teungku Hasan Muhammad di Tiro aneuëk bajeueng nyan keu wali nanggroe beuh. Hana, peuet droe. Catatan lam buku Teungku Hasan Muhammad di Tiro peuet droe. Peuet droe, beuh, hana roh si Malik Mahmud aneuëk bajeueng nyan hana roh. Jadi ureuëng droeneuh syedara meutuwah, bék sampoe keunong tipée, bék sabé-sabé keunong tipée bak peureute peunjajah PA ilah nyan maupun PNA haram jadah kafé Nasrani nyan. Hana seunang até lôn, kareuna kan ureuëng droeneuh dijajah syedara meutuwah. Dijajah sabé-sabé ureuëng droeneuh. Meunyoe barokon dijajah lé sipa-i Jawa, nyang inoe ditamah meujajah lom lé peureute bijéh-bijéh peungkhianat pang tibang nyang kacok damé nyan ateueh ureuëng droeneuh syedara meutuwah. Peue na neusadari watée lôn peugah nyan? Phon neupike lé droeneuh watée lôn peugah nyan peue keu lôn? Hah, peue keu ma lôn? Peue keu yah lôn bak neupike? Kon syedara meutuwah. Deumi keu ureuëng droeneuh beuseujahteura udeb. Nyoe hareuta teuh na, tapi dikelola lé peunjajah. Aci neucuba pike deungon ulée nyang jeureunih syedara meutuwah, kiban ka keureubeuen bansa Aceh. Seukian ploh ribée droe bansa Aceh keureubeuen, soe na tuntot jinoe? Soe na nyang tuntot? Meusaboh hana, mandum ka abéh lalée dum. Bandum-bandum ka abéh lalée lam partai dum. Peuté Iblih-Iblih burông tujoh dum syedara meutuwah. Jadi peue nyang lôn peusampoe nyoe kon beumakna keu lôn, kon beumaksud keu lôn syedara meutuwah, keu kon. Hana peureulée keu lôn. Tapi keu bansa droe ku, keu agama Allah beuteudong di Seuramoe Meukah nyan. Bék dicuca lé peureté kaum-kaum jahiliyah dum jinoe. Kaum jahiliyah jinoe jai that-that ka di Aceh. Cukôp jai. Maken nyang peugöt huköm, maken nyang peugöt huköm nyan nyang kureueng aja. Inoe neukalon keudroe neuh, kiban lé peugöt syariat Islam. Peue nyang ka teulah beulaku di Seuramoe Meukah nyan? Aci neucuba pike syedara meutuwah. Na teudong huköm Islam nyang kafah di Seuramoe Meukah nyan? Hah? Deungon nyang ka dibi syariat Islam lé Jawa beurhala nyan, hana neusadari ureuëng droeneuh. Syariat Islam nyan, nah, nyang seubeutôi jih, nanggroe Aceh nyan cit nanggroe Seuramoe Meukah, cit nanggroe Islam. Keupeue tajak cok syariat Islam? Inoe pih syariat Islam pih beulaku ateueh fakir miskin sagai. Peue syariat Islam ma i Jawa nyan nek-nek geutanyoe nyang peusyahadat di. Peue tateurimong syariat Islam? Bangai klo tulo dho, watée tapeugah na lagée sang keu geutanyoe. Kon keu lôn syedara meutuwah, peue nyang lôn peusampoe nyoe bak video live nyoe kon keu lôn, bék neupike keu lôn kon. Kon keu lôn, kon keu lôn. Beuh, keu ureuëng droeneuh. Bék keunong tipée. Sot dayah inoe ditipée, diteumipée. Sot dayah mantong inoe ka iteumipée. Bék lé tapeugah lam parlemen. Inoe neujak beuet, inoe neujak beuet bak-bak dayah nyang raya-raya payah neupakée uang bungkak, ya. Watée masa geutanyoe jak beuet awai, kuah péng minyeuk sagai geuba 500 rupiah. Watée manyak-manyak teuh. Inoe tajak beuet payah taba uang bungkak, meunyoe han lewat deungon uang bungkak nyan jeuet tamah lom 5 juta teuk barô meurumpok kurusi. Mampu ci neucuba pike siat. Masa Rasulullah geumeudakwah geuba ajaran Islam hareuta droe geuh geupeuabéh geukeureubeuen. Padum na abéh hareuta Siti Khadijah. Watée masa Rasulullah geumeudakwah, tapi teungku-teungku jinoe piôh ilée. Meunyoe tayue meudakwah, hah? Amplop beuteubai payah tabi. Meunan cit teungku-teungku haram jadah jinoe meunyoe bak ureuëng gasien lambat that bak geujak, geujak bak khanduri. Cukôp lambat. Pi meunyoe bak ureuëng kaya bak geujak, cukôp bagah. Nyan ban ka meumandang ka peue teungku-teungku kaum jahiliyah dum. Peureté teungku-teungku ka plat mija krông dum. Peureté bu seugot dum. Óh watée Abu Syik peugah lagée sang keu Abu Syik, neukalon cuntoh keudroe ninoe. Adak bak dakwah. Peue geumeudakwah, geujak teumeunak lam meudakwah nyan dum ureuëng ka. Nyan teungku-teungku dakwah jinoe rata-rata geumupat watée geupeugah haba. Bacut-bacut roh lé keudée ka na. Aci neucuba pike siat. Mampu teungku-teungku jahiliyah dum lagée-lagée nyan. Tameudakwah lafazkan seucara keislaman. Bék tajak peugah boh-boh nyang teureubôh, bék tajak ba tamupat bak dakwah. Inoe jai that ka meuzalimi ateueh bansa Aceh inoe dum. Hana jeuet taharab lé jai that peureté kaum jahiliyah, peureté teungku-teungku tak proposal dum jai that ka di Aceh. Ka nyoe, leumpah jai teungku-teungku tak proposal ka di Aceh, tapi ureuëng droeneuh mantong neubiarkan lagée nyan. Mantong ék bui seugot, mantong piléh bui seugot cit ureuëng droeneuh. Hana cara syedara meutuwah, hana cara sagai. Meunyoe lagée-lagée nyan sabe-sabe teuh dijajah, sampoe tujoh boh keuturonan neuh han seunang di Aceh nyan. Bah, han seunang. Neumat su ulôn nyoe. Meunyoe hana neupeujuang ateueh hak droeneuh hai syedara meutuwah, han seunang phampo neuh sabe-sabe udeb ureuëng droeneuh. Adak na hareuta bumoe Aceh pih kon ureuëng droeneuh nyang keulola, kon ureuëng droeneuh nyang rasa. Hareuta na tajok keu gob. Inoe nyang cok damé nyang geupeuté awak-awak damé meunikmati damé, damé MoU Helsinki awaknyan. Ka nyoe, peue na dipeurasa ateueh droe keu ureuëng droeneuh, keu nyoe bée kukareu hai, sasen rupiah gohlom peunah kupajoh péng hase bumoe Aceh. Beuh, gohlom peunah sasen rupiah lôn pajoh péng hase bumoe Aceh. Mampu tajak peugah-peugah hase bumoe Aceh meulimpah. Peue meulimpah, meulimpah ma keuh. Hah? Di Aceh nan eumpung geh, eumpung minyeuk. Tapi di sampéng gèh ureueng mantong geupruh geuyueb-yueb asab watèe geumasak. Geuyueb-yueb apui mantong watèe geumasak. Baci cuba pike siat-siat syedara meutuah. Inoe meunan cit inoe gèh. Kiban ka nyang telah beulaku, kiban ka. Neukalon keudroe neuh kan? Kon cukôp sayang watèe tapeugah. Meusang watèe lôn peugah lagèe nyoe, lagèe sang keu lôn, kon keu lôn. Nyang lôn lawan nyan nakeuh peureté asèe-asèe nyang ka zalém dum. Asèe-asèe meuseureuban dum nyang ka zalém nyang keu awaknyan nyang lôn lawan. Hana lôn lawan ngon ureueng malém, hana lôn lawan ngon ureueng taat. Hana. Nyang beurintangan deungon lôn nakeuh peureté kaum jahiliyah dum. Nyang peureté peulikot huköm Po teu Allah dum. Nyan keuh ngon awaknyan nyang lôn lawan. Meunan cit ulama-ulama su nyang ka peubloe agama Allah keu peunjajah beurhala, maka geubi famfo saboh-saboh, geubi laknat, geubi peunyakét ateueh ulama-ulama jinoe. Ci neukalon. Nyoe, peue nyang lôn peugah? Saboh-saboh geubi peunyakét ateueh-ateueh ulama zalém dum. Han sakét jih, sakét inong, han sakét inong, sakét cucoe, han sakét cucoe, pokok jih cit geubi bala. Geubi bala lé Allah. Hana peue cuba-cuba ngon Allah nyan. Hana geuriza laju, kareuna peurbuatan ulama-ulama zalém jinoe cukôp meujahiliyah buet. Cukôp brat meujahiliyah ulama-ulama kaum munafék jinoe nyan. Jai that-that. Meumacam-macam bagoe peugöt. Meumacam-macam bagoe dong ateueh pintoe peunguasa, piléh nyoe, piléh jih. Alah, hom hai syedara meutuah. Hana lôn tu'oh peugah. Nyan kheueh meunyoe peureulèe keu Aceh Merdeka syedara meutuah neupinah keudeh rangkeum nyang meudroe nyan si Malik Mahmud nyan. Malik Mahmud, Zaini Abdullah. Nyan neupinah keudeh. Muzakir Manaf nyang nan droe asli Syahril, kon Muzakir Manaf. Meunan cit haram jadah Zakaria Zaman nyan, ka jeuet neusampôh keudeh nyan, si tuha peuet nyan cukôp bahaya awaknyan, tapi nyang punca ulèe phôn nakeuh si Malik Mahmud. Nyan si Malik Mahmud nyang ulèe phôn that-that. Heh? Ka jeuet neusampôh keudeh nyan syedara meutuah. Meunan cit kafé Zaini Abdullah nyan, nyan jih kafé Pidie jih nyan. Nyan kafé Pidie nyan ka jeuet neusampôh cit, ka jeuet neusamak keudeh nyan. Kareuna nyang rangkul si Malik Mahmud nakeuh si Zaini Abdullah beserta adék si Zaini Abdullah Sonan nyang ketua DPR Aceh, DPR nyang kaya nyan hana meulôn tusoe pih bui teugot nyan nan peureté asèe beurhala hana lôn tusoe. Nyang keu awaknyan nyang rangkul Malik Mahmud beujeuet diduek keu wali nanggroe, maka dipoh tokoh-tokoh bansa Aceh nyang carông-carông syedara meutuah nyang han tem saboh droe deungon bingkai NKRI, maka dipoh dan ditudoh. Ditudoh tokoh-tokoh Aceh dum di Malaysia dipoh syedara meutuah, bèk neupike lé droeneuh kiban. Taktik politik banmandum nyan awaknyan nyang poh bansa Aceh peureté anggota PA. Nyan awaknyan nyang poh bansa Aceh droe teuh kon gob. Bèk neupike lé droeneuh peue. Ureueng droeneuh nyang na neutudoh-tudoh gob, neutudoh MP pulan, MP nyoe. Padahai kon, nyang MP nyan gohlom peunah geumeusaboh droe dalam bingkai Ibu Pertiwi. Tapi, na kheueh jalan untuk dimeusaboh droe peureté asèe-asèe munafék dalam PA nyan, maka dipoh tokoh-tokoh nyang carông nyang han tem meusaboh droe deungon bingkai NKRI syedara meutuah. Beuneuteupeu rahsia nyan bacut. Hana soe keujeuet ungkapkan bak video. Meunyoe neuungkapkan lé ureueng droeneuh dipoh, kareuna lindong lé peunjajah beurhala dum. Nah, maka kon lôn mantong nyang teupeu, adak bansa Aceh ramé that nyang jiteupeu ceurita nyan, cuma han dijeuet ungkapkan dan han dijeuet lafazkan. Nah, dikarenakan lôn di luwa nanggroe, beuhe lôn bak kupeugah. Meunyoe peureulèe, awaknyan jak cok lôn, jak keunoe, mama presiden yue ba keunoe yue keudeh sigoe. Yue ba yue keunoe sigoe. Ilôn peulimpah galak meunyoe item jak presiden, meunyoe han teusuet pruet bèk dikheun nan kèe bijéh laweueng. Kon moyang-moyang bijéh laweueng nyoe. Bèk neupike lé droeneuh kiban. Nyang lôn peugah nyoe syedara meutuah, neucamkan peue nyang lôn peugah nyoe kon keu lôn syedara meutuah, kon keu lôn. Deumi keu bansa ku, deumi keu agama Allah beuteudong di Seuramoe Meukah nyan. Nyan nyang tujuan lôn. Nyang tujuan lôn ikheun keuneuk peurhot pih peureté asèe-asèe peunjajah beurhala nyang ka seumah Ibu Pertiwi, nyang keu peureté asèe-asèe nyan cit syedara meutuah nyang lôn lawan. Hana lôn lawan, hana lôn beurmusuhan deungon ureueng droeneuh. Hana peureulèe lôn beurmusuhan deungon bansa droe. Hana peureulèe lôn beurmusuhan deungon ulama waréh Nabi, ulama nyang geusayang lé Allah, hana peureulèe. Nyang lôn beurmusuhan nakeuh deungon ulama-ulama nyang ka zalém, ulama-ulama su nyang ka dong-dong bak pintoe peunguasa, nyang ka meulupakan darah indatu, darah syuhada teuh, nyan keuh peureté asèe-asèe nyan nyang lôn meulawan. Peue ulama? Ulama-ulama poh ulama cit dum inoe. Peugah barang keupeue jeuet. Nyang poh ulama Aceh, ulama Aceh nyang poh bansa Aceh. Bansa Aceh cit nyang cuak peureté bijéh-bijéh pang tibang tu. Boh ka jeuet meunan hai syedara lôn nyang mubahgia, syedara lôn nyang lôn gaséh, nyang lôn sayang, ilôn adak neuteunak barang kapeue jeuet, hana peue-peue bagi lôn. Teunak aju lôn hana peue-peue. Hah? Hana peue-peue, tapi bék sagai-sagai neujak ba-ba keudua ureuëng syiek. Kareuna ureuëng syiek lôn meuninggai jroh. Ureuëng syiek lôn nyang agam meuninggai lam meuseujid. Beuh? Ureuëng syiek lôn nyang inong meuninggai malam Jumat. Jadi bék seumudah-mudah that ureuëng droeneueh neujak caci maki keudua ureuëng syiek lôn dan neujak peukafé keudua ureuëng syiek lôn. Keudua ureuëng syiek lôn ureuëng malém. Bah pih aneuëk na nyang bangsat, na nyang beujat, tapi keudua ureuëng syiek lôn ureuëng malém, beuneuteupeu lé ureuëng droeneueh. Dan bék sagai-sagai meunyoe neujak peugah meunyoe hana ulama, hana neuturi kitab, meuáh beurek that-that beuh. Lôn turi kitab suci Al-Qur'an kon dari teungku, kon dari ulama. Lôn turi kitab suci Al-Qur'an nakeuh dari keudua ureuëng syiek droe keu lôn. Kon beurdasarkan bak gob lôn turi kitab suci Al-Qur'an. Meuáh beurek that nyang lôn peugah nyoe. Teurimong gaséh, syedara lôn. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.